Non kevangji Thangthang niphai 15 pen Diphu Taralangso Karbi People Hall along ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan non lom chesik chedang ponbomlo. Laso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along prekjam havar pen nangchetongdunji ajuntim atum sitame alanglitum ta chesik chedang ponbomlo. Lason thakthaksi Diphu Government College along kacharlibom ariso ejang pen sitame alanglitum ta paphidunde. Laso Rong Aje along alanglitum ta kachepatedunji aphan non lom ajo nerlo alanglitum ta chesik chedang ponbomlo. Alanglitum aphan nelitum pherangke pen karjupon ahut alanglitum ta pachinidun ateng pulo tangte laso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum ta best team chepadam situ aphan alanglitum ta ning theklong pusi alanglitum ta nangpachinidun. Lapen lapu anat Diphu Manja team atum pen sitame alanglitum ta chesik chedang ponbomlo. Alanglitum pen sitame laso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum ta angton pen ta chepatedunji lapen alanglitum sitame laso best team chepadamji aphan alanglitum ta ning theklong pusi ta alanglitum pen ta nangpachini ponthu. Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji atum non alang non sitame ilitum thekponlonglo, alangtum dak atum kecharli mate chesik chedang ponbom do. Lasi laso aphuthak la alanglitum kopisi kesung keboi ma, lasi alanglitum kopisi laso aphuthak la lamthe si arjupon sinang. La maiphu kehai do, alangliphan lamthe sinang. Te maiphu kehai pini latum chesik chedang ponbom, laso aphuthak nangli pi pu-ik ke? Itum chesik chedang ponbomlo. Lasi itum kedo kesung lahai sitame do. Athe apor ta tebok hetlo. Itum tangka maha kedo pen le itum laso kachepatedunji pu kali. Bonsitame itum culture kachinghon ajoine. Lapusonsi itum inut banghini pen akerat atum pen ajoksi itum chesik chedang ponbomlo. Lasi non kacharli na tame itum non ajo phero sitame itum charli ponbomlo. Lapen ansose itum kehaidunji aphan sitame itum ining chethe dolo, isonson itum practice pen ajo ining kelang mesen ta itum theklong ponji. Kardom. Isi la bra sutran, nanglitum laso, non itum ladak koson pupon, nanglitum chesik chedang ponbom ahut laso aphuthak nanglitum kopilo kesung kepupon ke? Kesung ke ahoklo. Itum sungpik hangyanglo, aningkanvang ke itum lapusonsi monit itum Govt College kacharli atum sitame nangcherapdun do sitame pining abang ke itum monit kom-o asonsi chetheklonglo. Dak charli rapet student atum sitame pining ke turn up epin pining ke. Lasi monit kom-o asonsi itum along along kerekpon ta itum akesung tame dolo. Isi la marju selang, nanglitum la pining kachepatedun, kopilo chepatedun nanglitum ni hang. Angton chepatedun lai ma? Itum akemang lalo, chepate-etji, lapen itum best team kevan aphansi itum bor-ilo chepate-et pen. Isi la marju selang do la ili ove kimi atum penang an la ili, la Kanbari mate jutang jubat seta penang an kevir rangrang dolo, laso aphuthak nangli pi pu-ik ke? Itum labangso alam ke itum anuttin tame kamatha mek dun nangji. Itum non jutang sitame vir rangrang asonlo, non upcoming generation masi othipthip pute itum jutang jubat tame lapusonsi itum vir ponbom asonsi itum theklong. Lasi itum a-culture pangtangji pulote itum non Govt College itum dak charli rapet korte ingjir atum aphan sitame isi a-message asonlo, itum othip pulote itum non kevangji generation tame nami itum chesik ponlong mate itum charli ponlong pon ke itum jutang jubat tame itum ingtang kringpo. Isi la marju selang, non nangli ahin Karbi arat aphan laso aphuthak kopilo message pi ingtung ke? Isi a-message lahelo, kadokave Karbi arat riso ejang kethe keding atum aphan sitame, je itum labangso culture lake itum kapangtang ponji pulote itum anuttin sitame isi arpu do, itum tangka maha le kethe kali, sitame itum a-culture aphan kachinghon pute itum methang amatsi itum adim itum vang nangji, itum face nangji, practically itum arjap thip nangji, lasi kadokave tame ning kehang kenangsot. Choro parlo alangli maiphu kehai alang office sitame kang-an kangsam apor sitame ladak la pathu aklam along alanglitum non chesik chedang ponbomlo, laso aphuthak ladak kaprek kaprek alanglitum non chepaduk abangphu atum do, lasi alangtum pale lamthe si arjupon nang. Kardom, neli bangso ajun along advisor. Si neli ahin pen kachiningriji ke lalo, pini ladak kacharli kangting jup aphirlo tame itum charli nangkoklo apor thihek pen sitame. Lasi kachiningriji ke lalo, bangso kachepate along ariso ejang Diphu Govt College ariso ejang atum nangchetongdun pusonte ningthe parpikji. Lapen te kekan asomar puchot ta kali, ladak bidi sore pen danglok ladak Diphu Govt College along kethek ser kacharli abangphu abangphi atum do monit keman. Alangtum ta dak vang pen netum aphan bidi sore pen danglok dorde phophe kesung along nangcherapdun asonte netum meparji pusi neli advisor ahin pen chiningri. Isi alam arjulang, la non la, laso Riso Nimso Rong Aje along penang an ili riso ejang atum pen hor kari kengkrang do, laso aputhak nangli pilo pu-ik latum aphan? Nelitum Diphu Govt College zone ahin pen kepachini mate labangso aputhak kepudamji pu abang lalo. Ilitum arong aje along, ilitum ko-an ma kepaklar, ko-an ma kepangjang, la-ansi pirthe adang along chethangdunji, lapen nongnam akeme vangji. Lasi kangri kangkrang abangke ilitum rimdundedet pen, jundundedet pen bangso arong aje along ingsamjin, kopusonsi itum animso kerung, abong oi alun kekan, kelun ma lahai si ilitum mathadun pensi ilitum hadak paledun pusonte, lata mesenji ma pusi neli matha. Nangli ahin pen ladak Karbi arat aphan pilo message pingtung laso aputhak ke? Nelitum kematha abangke lalo, itum Diphu Govt College kacharli osomar chot pu kalilo. Karbi Anglong adangpi riso ejang, lapente riso ejang puchot kalilo, dak pini labangso arong aje along kachetodun lapente kacherapdun lapente kelangdun kadokave abangphu atum an sitame bangso arong aje along mesen pen kepachundunji mate hirjume kepidunji aphansi neli advisor ahin pen choningri ponlo. Choro parlo, lasi non dak ili nimarli atum seta lang atum le lamthe sera chuma ni laso aputhak nangli pilo pu-ik laso. Labangso kangri kangkrang aputhak pu alo ma? Lagu det. Oh, eson pen chipudamlote ilitum jutang apharman jongsi chinghonvek mate ilitum jutang apharman jongsi pangtangvek pulote kangri kangkrang pakom pensi mate pajum pensi ilitum labangso riso nimso rong aje mate ningkan asek along ariso nimso rong aje kethenei kethenei lo. Lasi labangso alir acham kepidun aphan ke ilitum mesen pensi pidun nangji ma pu. Lapen ilitum jutang, itum ajutang sitame non abangke riso ejang atum sitame aning kechehang aphan ke kachepudamji ke kadokave ta, o neli ning cheho, neli ning chingsam-o ne methang ajutang aphan pusi chipubom. Sitame non ason ningkan asek along labangso rong aje kedo mate nangkevang ahut mate la Karbi Youth Festival itum kachipudam ke India angkang arlo mate North East arlo ke ilitum kethenei pulo. Sitame ilitum Karbi Anglong along la-an arat do-an pen sitame riso ejang atum non apor ason kekaneng aphan non itum kesung aret ke monit ave, an college kethe pen sitame ilitum aphan kekan aning tan aning nanghang abang ave, lahai kekan le pusi kipu. Sitame ilitum jongsi ilitum methang ajutang chinghon pame ka pulote lason ke ningjejedet nangji ma pusi neli mathabom. Si neli rat aphan choningri pon kangtung mate isi message lo je nanglitum charlilo, melo, ahokpet nanglitum charli pame kalo, ahokpet nanglitum English atheklo, Karbi atheklo, kadokave alam sitame nangtum charlidunbomlo, mesenlo. Sitame ilitum methang ajutang apharman sitame ilitum chinghon pon nangji, jutang apharman keklem, kan barim, lun barim pen chenglok, pathu barim an sitame ilitum chihumri pon voineng, athe ilitum lahai chihumri ponpe te ilitum ajutang ke daksi jutkokpo, virkokpo pusi neli matha. Lasi ilitum moneng mate nangkele je ningkan abangke kadokave Govt College la-an ariso ejang ke-ong apot tema, lasi riso ejang atum sitame nangchetodun pen labangso alir acham kepidun aphansi kadokave choningrilo neli pen abangke. Te isi lam ra sulang ni, la nanglitum la non sik sedang bom, nanglitum la ko-an aning chethe dolo la non, laso chepate lo nanglitum ko-an si anong elongdun si chethe dolo. Nelitum non ateng pulote nelitum la sangmarli mate bong atum mate la ik atum an sitame chepadukpik anlo, lasi nelitum alanglitum sonthot nelitum ta ning chethepiklo, alangtum la-an chepaduk tangdetlo pa nelitum ta to best team abangke kopai alam sitame nelitum penang an ke chuning aningkan pen pute pining aningkan abang ansi long thuji ma pusi nelitum matha. Mate best team vandetpo pu ansi nelitum abangke ning chethe thulo, latum aphan la-an ke chepaduklo athe alanglitum non ason ajo an sitame nangkandunbom mate anerlo pen sitame vangjuipo, anke alangtum kekan nangpo to pulote alanglitum aning kase joiso kali, lasi ning chethepik latum aphan kachinghon ta la-an sonthot si kedo, lasi sonthot itum ta chepaduklo pa riso ejang tame sonthot itum aphan tame aning chethe pen lun kan tame nangchepatedunji aphan vang asonte pujalo. Okay, jutsi alam ra justrang, nanglitum laso non sisik sedang bom lu pipilo kesung do lapen gumam ba pensi nanglitum kerap long lo. Non angko mat ke nelitum kerap ke emethang si chiri bomlang, emethang ta anatthu pensi che kini bomlang, along along chehang dam pen sitame non angko abang ilitum aphan thalang pusi nangpu bomlang, athe non ke kadokave ta chinilo, kesung koson ma pu ke chini bom, lasi hong pen sitame nelitum aphan thalang mo aphi vangnon pusi nelitum aphan nangkepu sitame non ilitum abangke emethang kosonlo, churi kecho arlam laso atangka pen sitame akehelo pen kevang atum aphan sitame pidunbomlo, mate kecho kejun sang pen chenglok han hai sitame nelitum methang pen chiri bomlo, osomar atum aphan sitame kepado adim tame methang si chipi ponbomlo, lason lo. Te isi alam, nanglitum non kipu ateng pulote non abangke thang, ba ka, alap angtan mate kaprek pen kerap thang longlelang bo. Non amat ke nelitum abangke angtan pen akerap abangke non angko ke abang avelang. Lasi emethang pen loklang non angko abangke. Choma. Sorry. Non kevangji Thangthang niphai krepho pen Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan kaprek kaprek havar along sitame, kaprek atum havar tin along sitame la junior atum alanglitum chesik chedang pon bomlo. Laso aputhak ladak da non Diphu along da Taralangso along sitame la Diphu Manja atum alanglitum ladak alanglitum sitame kevangji laso along alir along pidun si alanglitum chesik chedang pon bomlo. Lason thakthaksi non alanglitum aphan ladak alanglitum si kachepaduk abangphu bangphi atum do alanglitum aphan lamthe si arju pon sinang. Tangte pini nanglitum laso aputhak pilo pu-ik laso. Nelitum abangke la Diphu Manja Jones ahin penlo. Lasi nelitum sitame aningkanvang ason thakthak la best team along men kapadodunji pu aphan abangsi bor-i bomlo. Lasi non la kan pon bom labangke Rinong Chingdi si kan ponlo. Lason thakthaksi Central Committee pen kapingkhat pon ason tin angdeng along sitame chepate pon dun-etji pu abangsi nelitum chesik ponlo. Lasi pedeng nanglitum mate ko-an angdeng ansi ledun mate longdun pusi nanglitum aning chethe dolo? Nelitum abangke jasemet pet pen best team pu along kethom do, isi hini lapen kethom. Lasi kechengsi angdeng along kachepalong ponji pu abangsi nelitum ahin pen chesik chedang pon-iklo. Nanglitum laso nora, nanglitum laso chesik chedang bom bom along nanglitum kopi pilo kesung kepho pon nang kante? Kesung kepho abangke chethan damlo, pri jasemet abangke tangka mahal lo. Lasi langdam sidang la ke aphrang ahut abangke la office along kachorung pusitame joi muchot tangka maha abang sitame la council pen one day basic pay pu kangthan pon do. Laso kangthan pon abangke, laso ingthan pondet aphi abangke, laso tang one day basic pay abangke la reception committee lapen central committee atumsi tangka use lo. Amatsi la nelitum abang kachorung kachorek abangke, athe penang an atum abangke chine festival lo pute isivet lo. Lapusi nelitum la zonal atum kachorung abangke netum ke one day basic pay pitangdet ke. Apotsi netum abangke isi festival abangke la isi abangsi pichotji pu ajoine kachorung kachorek abang, masap katora do la-an cholo nelitum ahin pen katora non an kachetheklong abangke. Neli lamthe isi arjulang, la non festival kedobom ahut, ilitum theklonglo kedamtang festival stop pen an riso ejang atum alanglitum hokai kangkrang do, laso aputhak nangli pi pu-ik kante? Laso kipuji abangke neli la nanglitum a-channel ahin pensi choningrilo. Laso akangri kangkrang nangkachibohongdunji kapamek serekji pu abang klemkledetsi pirthe adang along Karbi atum sitame chingri-o lapen jutang jubat abang ingthim lim pu kapaklang abangsi anuttin sitame matha nangji. Lasi ladak along komane abang nangkachipatedun atum doji lapen nangkachipatedunde atum abangsi ke-ongji sitame la nangkelangdun atum sitame amethang methang apindeng sumpot nangchingthangdun pen isi, kosonlo ingsamjin pen nangkelangdun thek-etji aphansi neli ahin pen choningri lapen nanglangdun atum an sitame kopine amethang methang apindeng la nangchipindeng pensi pinso punon arloso punon la kopine benglong patong patang lapen chelangno dak apindeng nangchingthangdundedet asonte meparji pusi neli la Diphu Manja Jones ahin pen sitame choningripon.